John Owen, canfod Mendes, bas tu mewn at Mahaseb at Burke, cyfle mergyd fanna gan Burke, ond sydd drwad i'r Ratcliffe. Ross White, dan bwysa, mynd yn hir. William Richards yn clirio. Sainty, chdi le rwan o flaen Callum Sainty. Bas yn canfod Ieuan Owen, dod tu fewn i White, os da cyfle yma Ieuan Owen, syth at Torrance yn y gol, a dyna'r cyfle gorau da ni wedi cael hyd yma. Williams yn clirio. Smonach fanna gan Bell, os da cyfle yma, Hulbert, Bell ar draws i'r canol, y Bell, heibio'r postyn gan Ieuan Owen. Wel, y camgymeriad yn y cam gan Bell, Hulbert wedyn, ag Ieuan Owen yn gwrthymosod, oedd y Bell ar draws gan Hulbert yn berffaith. Ac sut mae Ieuan Owen wedi methu hwnna, dwi ddim yn gwybod. Elliot Richards. Bell cael ei chlirio gan Bell. Mahaseb a'r peniad. Mahaseb a Mendes yn efo fo. Bell cyrraedd Mendes ar ergyd. Heibio'r postyn, a ddim yn trafferthu'r Ratcliffe. Hulbert, dan bwysa. Burke at Mahaseb yn troi, heibio i Margerson. Rhyddhau Mendes ar ei droed chwith. Cyfle am greisiad y draws fe'n mynd, ond dwylo diogel gan George Ratcliffe. Bala efo'i cic gornel gyntaf nhw o'r gem. Louis Hall sydd i Chymru ti. Tug at Lwcema ar y postyn pella. Yr eilydd newydd ddod ar y cae. Ac mi oedd hwnna'n cyfle i rhaid iddo fo. McGivern. Cyfle fyma i McGivern, ond Dominic McGivern yn cam sefyll. Mi nath o yn dda fanna efo'r cyffyrddiad a gorffan heibio i George Ratcliffe, ond felly man i fyny eisoes. George. Weekly, troi tu fewn. Yr ergyd gan Weekly. Cael i wllwn gan Torrance. Morgan Weekly troi tu fewn ar ei droed chwith. Oedd yr ergyd dim yn edrych yn berig fydd oedd hi mewn, ond Torrance yn ei smonach ohoni. Ac ffodus iddo fo yn gallu disgyn arni'r ail dro. Michael George yn gwneud rhediad efo fo. Weekly yn mynd i un, cyfle am groesiad. Tug at postyn pell ymlaen, tug at Hulbert ar peniad, ond syth at Joel Torrance yn y gol. Gwaith da fanna gan y Barri.